Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei ko'alia ho Prezidente Parlamentu Nasionál hodi fó pose ba membru Parlamentu no mós membru nonu governu iha tempu badak. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista liuhusi konferénsia imprensa bainhira remata hala'o vizita Estadu ba nasaun Koreia do Sul no Singapura iha aeroportu Nicolau Lobato, segunda ne'e. Ha'u sei ko'alia ho Prezidente Parlamentu Nasionál para hamutuk ita marka ona data ba ajendamentu ba pose Parlamentu Nasionál foun, para governu foun bele toma pose, para governu foun bele aprezenta programa Parlamentu, tanba ita-nia ajenda nasionál i internasionál kle'an tebetebes, naruk tebetebes, i ha'u pesoalmente hakarak kolabora di'ak ho Parlamentu foun mai ne'e, hanesan tinan ida mai ne'e nu'udar prezidente, kolaborasaun di'ak ho Parlamentu, ho governu, i ba oin ha'u hakarak ajuda ba kria klima ne'ebé di'ak iha Parlamentu laran entre bankada sira hotu-hotu, para hotu-hotu hamutuk ita tane apoia ajenda nasionál. Xefe Estadu hateten, nia pesoál hakarak kolabora ho Parlamentu foun, hanesan mós tinan ida ne'ebé mak liu ona iha oitavu governu. Halo kolaborasaun di'ak ho Parlamentu no governu mós. Emerenciana Pinto, Donanciano Magalhães, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.